Apa iya mandi hujan langsung bikin sakit? Atau cuma mitos turun-temurun dari zaman dulu? Banyak orang dilarang mandi hujan, katanya nanti demam, pilek, bahkan masuk angin. Sebenarnya, hujan tidak membawa virus. Yang bikin sakit itu perubahan suhu tubuh mendadak. Air hujan dingin bikin daya tahan tubuh turun sementara. Virus jadi lebih mudah menyerang. Kalau setelah hujan langsung mandi air hangat, risiko sakit justru jauh lebih kecil. Masalahnya, main hujan lama bikin badan dingin, baju basah lupa diganti. Besok bangun langsung pilek. Jadi mandi hujan nggak salah, asal tahu caranya. Follow Kenapa Bisa kalau suka fakta lucu begini.